Casa de sombras. Mausoleo de arrogancia. Tristes y harapientas las manos que alzaron este antro de dolor. Hasta el cielo rechaza, encapotado y mudo, la insolencia que asoma sobre la putrefacción. Casa oscura, morada de sombras, donde hizo la muerte su guarida. ¿Hacia dónde mira la ventana si afuera el paisaje dice desolación? La leyenda se aferra a la imagen de un dolor. Aquella niña hermosa en la flor de sus abriles, entregada, inocente, sin saberlo su madre, como víctima tan tierna de la perversión. Llora la niña de adulta sus encantos. Hacia dónde mira la ventana si adentro el paisaje se hace lágrimas, dolor. Un coñac brilla como el oro en su pureza, unas manos tambaleantes de morbosa lascivia, una voz que requiebra su timbre sin pudor, un grito estremecido, un cuerpo adolescente despojado de su honor. ¿Hacia dónde ha de mirar esa ventana rota, a no ser a un baldío recuerdo de dolor? El monstruo baila torpe y lascivo babea, se mece despacito, deslizado en las notas de un merengue a su favor, un culto despreciable a la obscenidad. La muchacha, muy triste, con la sonrisa tenue del miedo en la mirada, se amolda en la imagen de un gusano avergonzado. El séquito burlesco se solaza, celebra lo virtuoso del macho en la danza. Vomitivo el gesto, el susurro, manchados de orín los calzones de lino, y sin embargo, hermoso y erguido el general, para los adulones, sirvientes, los negocios. La noche ha colmado de oscuro la terraza y los jardines muertos de la hacienda destrucción. Es la danza del suplicio para la recién llegada. Hay orgía de panteras en la mirada del ogro, llanto macerado en la costra de sus uñas. Hay un dolor que apesta en sus maquinaciones. Hay desvergüenza y odio en el coro de insensibles, pero el monstruo dilata la parsimonia ebria del bolero en la noche de la hacienda destrucción. Comba el cuerpo de la hembra y ordena que se alce su miembro como el rayo. Sin embargo, llora, disimula, brota como un asco incontenible el hueco de la nada en sus carnes pudendas. Como una daga imbécil, sin filos suficientes para la herida final, el dolor atraviesa las llanuras de mi pecho. Este poema, entonces promontorio de palabras, su sentido se muda de barbecho a escombro. Esta casa huele a miedo de cementerio, a sombras sin cuerpos arrastrados por su sangre, a cuerpos sin sombras entre muros aplastados. La vergüenza, perra inmunda, se descalza y apoya en resquicios del pasado, un tiempo similar a un país de lejanías. Del escarnio en esta casa fuimos todos culpables, los muertos, los vivos, los que habrían de nacer, el inocente, el héroe, el torturador, el enfermo, el moribundo, el herido de rabia, el cura, el asesino, el gran simulador. A la hora del incendio combustible fuimos todos, y el crujir de la madera, lenguaje del designio. Nada sino el odio nos podía redimir, nada sino el odio nos podía despertar. He almorzado en palacio con ella, la dama de turno, y no hubo por qué guardar las apariencias.
El poder es deleznable en su desvarío, y sus fines son siempre inconfesables. Una gripe se asoma, el destino me aconseja, caballero, no salir, pero a una dama no se la seduce en vano. El obsequio de un amigo no se ha de rechazar. La casa se disipa en aromas maderables, 2 vasos de coñac sobre el tocador. El mar, apacible a veces, revestía su noche de ciudad en forma extraña. No hay destino que doblegue las huestes del deseo. La limusina empieza a serpentear las olas, confundidas a tramos con luces y metrallas, con la estela compungida de la luna sobre el agua. En la espera, la dama se consume y respira. Todo en la hacienda parece adormecido. La dama se imagina poseída y exhausta en las manos criminales de su macho encantador. La noche, oscurecida por la hondura de la noche, se detiene de golpe la limusina azul. El mar se vuelve fiera entre fieras y ruge. A una dama, pensaba, no se la seduce en vano. El mar ahora es claro y su oleaje canta la ofrenda de la vida de sus mejores hombres. La dama se dice, como un secreto a voces, va de árbol en árbol, de pena en suplicio, mendiga compasión entre los recovecos ilusorios y oscuros de la morada triste en la hacienda destrucción. De niño respiré su vaho rencoroso, la huella de lo fósil que duró años de más. Cuanto recuerdo y veo, cementerio. Todo lo crecido como lacra, cementerio. La miseria y el oprobio, cementerio. El cuerpo de la isla era un vasto cementerio. Lo que fue y lo tocado por el asco del poder, ahora reposado en el duelo, yo maldigo. La herida en lo más tierno, la deshonra, la maledicencia, los esbirros, el agua de colonia, los caballos, la polaina, todo aquello que sin decir palabra estremece la memoria y revive en cada hogar, en cada camposanto. Cuán falsa, envenenada, vergonzosa, la vida del tirano hubo de ser. Ácidas paredes, el tiempo se resbala. Allí queda la marca del abuso, la soberbia, cicatrices de orgía, de sangre y de sazón. El rostro resucita de un torturado acaso en la superficie de muros con hollín. Nobody can stop the flow, but nobody can start it either, me dijo en secreto el poeta Mark Strand. Otra pared decía a la luz de la terraza, Pedro was here, escrito a mano izquierda 5 décadas después. Afuera, el follaje de árboles ya libres, el tiempo se resbala sobre la superficie de la rabia y los sucesos. En la mugre de los pisos, ruta del Comején, ha perdido el tiempo su arte de olvidar. La luz del día imprime a su temprano paso tatuajes de soberbia en el cromo de mi piel. Arropa un sol ardiente, le advertí al artista. Un tolete de sol, contestó con desparpajo. La sombra de un espino me regala su color. Amarillo de la sed, la luz llama su peso. No brota una gota de agua en este infierno. Extiendo la mirada y llora en la distancia el follaje de la caña. Queda herrumbre de carruajes con algo por decir, raíles que fueron tramo a tramo enterrados en las llanuras anchas de pobreza y esperanza. No es lugar esta casa donde la paz descanse. La muerte no pudo ser lugar habitable. Plácido,
tranquilo, silencioso el solar, como un parque de tarde infantil sin vacaciones, como una catedral bajo un cielo nublado de pájaros en vuelo circular. Ancha la escalera de mineral precioso, barandas de madera centenaria, decorados fastuosos como guiños del horror. En esta casa tiembla de miedo hasta el temor. Se preparaba mientras la fiesta del escarnio. La jovencita dijo: yo prefiero morir, pero su padre impuso valía en la ocasión, que habita su futuro en la belleza de sus partes. A no ser por la soberbia, el ademán del odio, a no ser por el ansia insaciable de poder, en esta casa halo de ternura pudo haber. A pesar del derroche, orgías y oropeles, la muerte no podía ser lugar habitable. Hay formas de ser en el triunfo y la derrota, líneas como huesos, palabras de cemento. Hay sonidos ocultos en el aire y en el eco de su paso, sordidez. Hay maneras de acabar con la vida como un tiesto. Aquí, bajo los arcos, rondan todavía los quejidos de niñas con aliento a pubertad. Ahora que no existe, ella es la contemplada. Tanto extraño y callado movimiento vio pasar, forcejeos y murmullos bajo el manto de la noche, tanto amargo sollozo, tanto sueño lastimado. Ahora que no existe, ella es la contemplada, la envejecida y sola, lentamente engullida por la sed del comején. A su lado brota la vida como un hongo. La dicha te perdona, te salvó de los ciclones. Eres un milagro contemplado sin amor. Lo dijo el gran poeta, pero nadie lo escuchó. De toda esta locura la luz es la culpable. Sin que viera, sufrió todo. Sin oídos escuchaba. A cada victoria del miedo y la lujuria, en un rincón de augurios la palabra se ocultaba. La claridad se pone de la sombra su disfraz, y en el crimen perfecto acaso se descubre la enigmática sorpresa de lo que aconteció. Luz, decía Goethe, quiero luz cuando moría, y sin embargo, canto, apenado y fuerte, de toda esa locura, la luz fue la culpable. El túnel solo cuenta con la luz que lo sostiene. El adentro es lúgubre, el afuera es claro. Este sol caribeño no se cansa de rabiar. Si conspirar hubiese podido el paisaje, si el mar encojonado se hubiese desprendido de su línea horizontal y sus orillas curvas, la hermosa muchacha engañada en la promesa no hubiese pisado este antro de impudor. Si hubiese podido el aire conspirar, la lluvia del paisaje ha lavado el rostro de la ira, nada más. El silencio crecía robusto como un buey. Antonio Cisneros. ¿Por qué pudo el desprecio asentarse como plasta si el estado puro no abriga la estación? ¿Acaso estuvo Dios demasiado distraído, contento, embobado por el canto de los pájaros y la oración del mar? ¿O tal vez la ofrenda sangrante del poder le pusieron debajo del misal como acertijo? La luz se aferra testaruda, obsesiva, en su misión de ir destapando las miserias. Una rendija pienso, una rendija veo, un marco que sostuvo ventanas de esplendor, rostros apoyados en la banalidad, cuerpos laboriosos condenados al silencio. Nada se parece a su pasado como este aire frío de misterio y abandono, este silencio amargo, esta desolación.
Si pudiera transmitir lo pensado, lo sentido, sin rendirme a los límites que imponen las palabras, si, como en la música, lenguaje de silencios, pudiera mi animal, dueño de sus instintos, narrar aquellas noches, aquellos arrebatos, vieja insania, y que, como en un cuadro pintado por Cézanne, las ramas y las hojas se congelen de dolor. Nunca mejor nombre para unas instantáneas, naturaleza muerta y nada de pudor. Firmado Herminio Alberti. Si pudieran mis nervios hablar sin decir nada, el ojo del artista transmuta en un detalle imaginario, sobrio, calculado, un trozo de incurable y endeble realidad. Heme aquí, soy yo mismo, el indignado enfermo de las crueles solitarias, sobreviviente único de todo este holocausto. Me salvé de calieses, esbirros y sicarios. Me salvé del furor de las fiestas depravadas. Me salvé de las botas bien lustradas del terror, de su fusta de cuero y del chorrito apenas gastado de su voz. Me salvé de la verga culebrera del sediento y del olor a himen alojado en su pulgar. Soy testigo de un tiempo, una orgía, un estertor. Fui víctima de horrores, una juerga, un desvarío, un pasado muy presente en el sueño por venir. El huracán, bestia de fauces anchas, estremeció con furia las puertas, alambradas, las palmeras y pinos, rosedales y huertos, sacudió de su rabia los muertos secuestrados. Merengues, ron de Haití, licores de Escocia, viandas, asado de cordero, pachulí, limonada y aromas importados corrían presurosos por pasillos y escaleras a la hora lamentable de la orgía y los sollozos. El esplendor tapaba el luto y la miseria. Aquí no quedan más que vestigios de un desastre. Si soplan los muertos de la ira, ultrajados y fieros, los vientos son letales, una racha de hastío, y el tiempo se acomoda entre muros silenciados. Nadie sospechó tu presencia cuando la morada era trajinar, banquetes, fiestas, un oráculo de sexo al capricho de la fiera. Nadie podía imaginar que vigilabas, que luego de zanjarte con un vidrio las dos venas, estarías allí, reposado entre ladrillos, en actitud de monje arrepentido y solo, esperando de tu niña el perdón por su desgracia. Lloran todavía tus ojos tumefactos, con la mirada fija hacia un rincón del sueño, con la frente de Whitman y la barba de Karl Marx. Todavía estás allí, revelado por la luz, como un sobreviviente con algo que decir, sin lenguaje posible a no ser el desconsuelo. Ella fue vendida a un lupanar extraño. La mataron en alma, en cuerpo y en olvidos. Es un presentimiento, nada más. Rastrojos, metáforas de olvido y destrucción. La imagen de un lenguaje del pasado. Un celaje tal vez, un dejo de temor. El aire que se mueve porque lastimado ha corrido la luz con su llegada. Un cuerpo ya diezmado, un rostro aborrecido, un traje militar. Por las paredes ratas, insectos, hierba mala en los destrozos del parquet. Y la mirada cae del rostro aborrecido, advierte lo que siempre hubo de saber. Sobre la tierra, todo poder es perentorio. Es ella,
y la voz del visitante se quebró en hoja seca. Es ella. Aún lleva puestos su inocencia y su vestido. El hombre se arrodilla en la piel de su dolor, implora perdón compasivo a su mujer. La madre, en silencio, amarra el desamor, la ofensa pervertida, y desvía la mirada hacia el rostro de la luna. En la historia, como en la naturaleza, lo había escrito Marx, la podredumbre es laboratorio de la vida. Estos aires han de ser un fresco de Padilla, y su verso que reza, para laicos y conversos, porque toda hermosura es esplendor y es ruina. Solía ser jardín, espacio de recreo, su aire una sinécdoque de la simulación. Hoy, revelada la historia, es lo que es, un círculo dantesco del camino al Averno. Puedes tocar los cuerpos, puedes oír las voces confundidas con cantos de pájaros y susurro del aire arrepentido. Puedes sentir las niñas llorando avergonzadas por la depravación y el delirio de los cerdos. ¿A dónde penarán las almas de sus padres? No llegó aquella noche el Chevrolet Bel Air azul, alcahuete pálido de los deseos. No se instaló altivo bajo los techos sobrios. Mayo final, la noche, cabalgadura y sangre. Empieza cada año, más allá del olvido, el calendario entero de los días del honor. Un chivo cojudo es un estorbo a la hedonística intención de plato criollo. Un chivo cojudo resulta, me lo dijo siempre Goyito el carnicero, del presagio de la sangre inocente derramada. Un chivo cojudo es una vaina, ingredientes, malezas, cundeamor y la penumbra enfriada por el suelo llovido, desaliento, el ocaso preñado de lamentos. Un chivo cojudo es fracaso del banquete, aunque sude la cebolla la rabia del vinagre y las viandas se arrimen a la putrefacción. Un chivo cojudo irrita al anfitrión, a doncellas de turno, distraídas, a los comensales, a los edecanes, embutidos en atuendos de frac por alquiler. Un chivo cojudo solo se vuelve fiesta cuando le revienta el plomo las entrañas y el torrente de la sangre abre un nuevo amanecer. Un chivo cojudo, sea el caso, amarrado en demasía al tormento de su hedor. Tiemblan, se agitan murmurios y suspiros, tocan viejas paredes, en seres domésticos olientes a memoria, una escalera mustia, un ventanal raído del alféizar al dintel, un silencio pesando demasiado en la mirada. Queda pulso en los bordes aquietados del desprecio, murmurios y secretos, quejidos, no importa de quién, a nadie delatan, se resbalan, se retuercen, se diluyen en el viento. La lluvia y el estío van borrando los pesares. He cultivado palabras y sonidos. Con ellos voy tejiendo, formato de chinchorro, el silencio de la noche y mis hastíos. He conservado las cenizas de mis muertos, aquellos de la noche del 30 de mayo, aquellos de junio del 59, la cabeza cortada del alzado en los montes y sus piernas hinchadas de pasos y caminos, los indefensos pobres del año 37, los torturados, los ejecutados, los rebeldes despojados de sueños y risas. He conservado las cenizas de mis muertos, los desaparecidos en escarabajos negros, insectos asesinos bajo noches y calles temerosas y mojadas, las 3 mariposas de cada primavera,
Tengo un jardín de huesos y gemidos que no cesan. He cultivado aliento entre brasas de dolor. La penumbra se posa en una rama, igual a un triste pájaro condenado a la mudez. ¿Cómo pudo ser acento de vacío la melodía de gentes que cantaban alegres sus dichas y desgracias? Esta es la tierra nuestra, y antes de la estación de la muerte y los barrotes, en su vientre hundiremos, para salvarlos del fuego, cada estrella de la noche y cada luna llena, la picante luz del sol y las baladas del mar. Si esta puerta se cerrara otra vez, yo habría de morir. Por los surcos del aire me llegan, si es verano, las voces de los muertos recordados. La flama de sus cirios se dilata en la forma redonda de la noche. Vivir era ser presa del miedo y el dolor. Tenía mi país dos recursos en su azar, o el camino del exilio, o la paz del camposanto. En la orgía de sangre del final de su dominio, las cárceles dejaron de ser peor castigo. Todo parece fijo en el paisaje acongojado, y el viento mordisqueaba el pulso de las sombras. Me llegan voces claras, me tocan los lamentos. Hay grietas, una indija de luz sacrificada, como huella de una llama que nunca se apagó. El quejido de un cuerpo torturado te despierta. La voz de una joven desvirgada te molesta en la osamenta hinchada de soberbia. Multitud de almas en pena te humedecen la mortaja tupida de gusanos. Protestas porque un ruido de masas te persigue, remueve los cimientos de tu iniquidad. La tos mortecina de tus presos te lastima, huele a naftalina donde rosas pudo haber. Setos insalvables, ventanales altos, muros de impiedad, puertas hoy abiertas sin senderos que ofrecer. Aquí se aposentaba el parásito del odio, la insolencia en disfraces de notoriedad. Si la lluvia cayese de otra forma, como el polen en la brisa, como fiesta en los tejados, entonces la desdicha y el suplicio se apartaran de la historia. Hiede a naftalina donde a rosas pudo oler. Pero los huesos recuerdan, aunque se diluya el tiempo. Una lágrima se alza con la luz a su pesar. El viento la entretiene, la disipa, la evapora. Pero los huesos recuerdan y nos hablan su dolor. Un paisaje se abre hacia el final del cielo, allí donde las nubes se liberan de sus formas. Unos árboles resisten desde su fragilidad. La mirada se pierde, como puedes ver, pero los huesos recuerdan, aunque olvide la memoria. Hasta no volver jamás a esa casa de sombras.